てよ次の英語。じゃあ乗り合いの方、ライフジャケットなければ2000円まで借りてください。I'm sorry, but it's evident. In your phone 24/7. No reply when I tick it. I'm sorry, but it's evident. You're on your phone 24/7.本当に毒なんだ。本当に毒ですけど。サバ好きだったら毒ない。これってどっかさばいてくれるとかあるんですか？自力で用意できる人だけ。ああ、じゃあできますね。食べたいな。ハハハハ。